Downtown Reno los tom ntej no yog tseem nyob Nevada. Ces txoj kev no yog txoj kev 80 nyob rau Nevada, teb no mas qhuav qhuav tiag tiag li ces tsis muaj ntoo, tsis muaj ntoo tsis muaj dab tsi li, tsuas yog muaj ib co bush no yom, ib co bush ib co li cas, bush no ces yog ib co me nyuam ntoo, yog tej tsob me nyuam ntoo me li no, cov no mas nws tseem tsis muaj dej los nws nyob tau cov no. Ho lwm yam roj ces yeej nyob tsis tau cov no li na. Lub caij kub no kuj kub tag zog thiab. Ho cheeb tsam no yog caij no no ces kuj ho no no los snow loj heev li thiab lub cheeb tsam na. Zoo li ntawd thiaj li tsis muaj ntoo tsis muaj dab tsi. Qhov rooj hauv pes ces qhuav qhawv tiag tiag xwb no yog. Lub roob no los yeej tsis muaj ib tsob ntoo li. Tej no mas tsuas yog tib neeg thiaj nyob tau xwb, tsiaj ub no ces muaj ib hom tsiaj thiaj nyob tau, cov no yog nab qa no yom, cov nab qa uas me me, Hmoob peb hu ua nab qa dev. Ces nab qa ntawd kuj nyob tau thiab no thiab. Yog li ntawd ces yog cov nab uas lawv hu ua rattlesnake, cov uas nram nws tus ntsis tw es muaj ib co tswb nrad no yom. Muaj ib co tswb nyob nram nws tus ntsis tw es yog twg dab tsi los ze nws ces nws muab nws tus ntsis tw ntawd co ces nrov whatever tias. Nws ua li no kom tus tsiaj ntawd txhob los ze nws. Tab sis mas yog hais tias nws mus tom tus tsiaj twg no ces nws yeej ua ntsiag to tsis pub ib qho dab tsi nrov hlo li, tos nco xwb ces nws tom kiag. So rattlesnake is a poisonous snake. Nws muaj taug heev, rattlesnake no yog ib co nab uas muaj taug heev thiaj li nyob tau thiab. Cov nab ntawd mas nws qhov color na, nws cov color mas kind of zoo li cov brown, brown zoo li cov kev, zoo li cov suab puam no kiag. Ces koj mus tom tej tom yog koj tsis ceev faj ces tej mam yus twb tsuj raug nws los yus twb tsis pom vim rau qhov tias nws cov color ntawd thiab cov av no zoo tib yam li. So dhau Nevada no lawm tod ces mam li mus rau Utah ces mam li mus rau, mam li nkag rau Salt Lake City uas lub moos eb los capital city in Utah. So ib tsam mus txog tom cov qhov uas cov hav ntsev uas qab qab ntsev daws daws ntsev no, mam li ho thaij ib qho tod tso pub rau peb cov uas twb pom los haj yam zoo, yog tsis tau pom los thiaj li paub hais tias lub teb chaws Mes Kuj no ne ua li nws zoo li cas tiag thiab no yog nyob rau Utah Salt Lake City ntawd ua li yog nws puas yog uas Salt Lake no yeej yog salt mas yeej yog ntsev, nws puas qab ntsev npaum li hais no yog. Kuv yog tias zaum tag no kuv tuaj mus kuv twb thaij me ntsis lawm thiab tab sis mas kuv yog thaum kuv rov qab los na. Tam sim no kuv yuav mus rau Minnesota lawm. Thaum kuv thaij ntawd kuv los pem los, ces kuv rov qab mus dua thiab ces kuv thiaj li txog sab tom no, sab mus no mam li thaij dua seb ho zoo li cas. Tej qhov zoo no thaum muaj dej ces muaj dej, tsis muaj dej ces qhuav qhawv li no xwb ces nrog li tuag tag thiaj zoo li no. Txhob yog li ntawd no ces nws kuj tsis tuag thiab yom. Txoj kev 80 no ces nws yeej txiav teb chaws Amelikas no thoob plaws west to east, ces thoob plaws California no rau teb chaws Amelikas no ces nws pib yog California no mus ua ruag rau puag Michigan, New York sab puag tod, sab xis kawg nkaus puag sab tod yom. So txoj kev 80 ces ib txoj kev uas khiav nyob rau zaj nruab nrab teb no ntev tshaj plaws, ntev tshaj plaws. Tag li ntawd ces txoj kev 10 yog khiav nyob rau yav qab teb, qab teb teb chaws Amelikas no khiav thoob plaws li thiab yav qab teb no California ti nkaus rau puag uas Florida uas zaj qab teb no ces khiav thoob plaws rau puag tod li thiab. So I think tas li kuv paub ces cov interstate no ces ob txog thiaj yog ob txog uas khiav deb tshaj plaws. Dua li ib co ces nws khiav mus li ob peb puas mais, plaub tsib puas mais ces nws tau rau ib txoj tshiab lawm. Txoj 80 thiab txoj kev 10 no mas thiaj yog ob txoj uas thoob plaws, txias thoob plaws teb chaws Amelikas no. Ho nws muaj kev 90, muaj kev 94, muaj kev 15, muaj kev, muaj ob peb txoj kev thiab, kev 5, kev 405 tej no los nws kuj khiav mus tsis deb thiab. Ob txoj no mas thiaj li khiav sab tod thoob plaws sab tod. So for now and for nyob rau hauv Nevada no ces los mus kawg li no. Tej no ib yam, tej no thaum muaj dej ces muaj dej, dej tu tag ces thiaj qhuav qhuav no ces thiaj li kub dhau ces noj tshuaj thiaj tu tag lawm. Tab sis lub caij thaum no uas los snow mas snow dawb paug tej no thiab xwb. Sab mus ho sab pem yog sab los, sab los sab puag pem na. Nyob rau sab no ces tsheb ces tsuas yog cov tsheb khiav deb deb xwb ces tsheb thiaj li ib nyuag tsawg zog. Tsis zoo li tom zos es sawv daws mus ua tawm mus hauj lwm mus ua noj ua haus khwv noj khwv haus ces tom zos mas tsheb thiaj coob. Sab no ces tsheb ib nyuag tsawg zog. So this is it for now. Peb mam li rov qab los mus sib ntsib sib cog saib teb chaws Amelikas dua na. Hnub no kuv mus Minnesota ces kuv mam li tso li no rau peb sawv daws cov uas nej tsis tau pom los kom pom, nej tsis tau paub los kom paub, cov paub lawm los haj yam zoo. Peb mam li sib ntsib dua na Hmoob na.